بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вай рузкъа къобалдойла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала а Ша везар, Шен элча везар лойла вайна. Вай дуьйцуш вадогӀуш дара цхьадолу къинош, АллахӀ Дела реза воцуш, и къинош летийна хила болуш болу нехан, АллахӀ Дела хьожур воцуш къинош дара уьш. Вай тӀаьххьара кхечира, ша йохка-эцар лелочу хенахь харц дуйнаш даар, харцонца мах лелабар, харцонца оьцуш хила волуш волу стаг ӀегӀа а вена, цуьнгахь йолуш йолу сакхталла, цуьнан хаа дезаш хила долуш долу хӀума хьулдина, цуьнан тӀе дуйнаш а дууш, чӀагӀонаш а еш, даккхий къамелаш а деш, харцонца йохка-эцар лелаяр, иза юкъадогӀу элира вай, дийца долийра вай. Тахана вайна дуккха вай замангахь, вай нахана юкъехь чӀогӀа дукха гуш, нахана юкъе маслахьатана а, нахана юкъехь кхел еш лелаш хила болчарна къаьсттина дика хаа иза. Йохка-эцар лелочун харцонца йохка-эцар лелаяр бахьана долуш, цуьнах хуьлуш хила долуш долу фитанаш, цуьнашха, и бахьана долуш хуьлуш хила долуш долу девнаш. И цо дуьххьара долуш долу хӀума ша юхкуш хила йолуш йолчу хӀуманна йолуш йолу сакхталла билгалъяьккхинехьара хин доцу фитанаш ду вайна юккъехь, иза юхкуш болу цхьаболчара харцдерг дийцар бахьана долуш, цара и сакхталлаш хьулъяр бахьана долуш. Уггар дукха и девнаш мичахь хуьлу хьуна аьлчи, машен оьцучу хенахь, юхкучу хенахь хуьлу иза. ХӀора машен эцначунна а, йоьхкинчунна а тӀеӀоьттаделар ду иза дукхах болчарна. ДӀа хьажа цхьа хан яьллачу хенахь, ша Делан чӀагӀо ма йо хьуна, хӀокхуьнца хӀа цхьа а хӀума ма дац олий, и машен хьуна йохка а юхкий, кхана Ӏуьйранна юха ахь и дӀайохка йолийчи, юха кхин цо хьаьжча хенахь хӀара-м хӀара дина ма ю, хӀара-м важа дина ма ю аьлла, юха хьуна тӀе а дой, хьо юьхьӀаьржа хӀуттуш, хьелаш хуьлу хьо а, и доцучунна куц-кепах, цо бууш хила болуш болу дуйнах, цуьнан мажах Ӏеха а велла, ахьа кхин кега а ца деш, ва ахьа бохуш хилчи, хьо санна волуш волу бусулба стаг, хаза куц-кеп долуш хила волуш ву, ахьа дийцина хила долуш ду, хӀуманна кхин тӀетоха, схьадаккха, я таллам бан Ӏалашо яц ца олий. Эцу стагех теша а теший, цо дууш хила долуш долу дуйнаш чӀагӀонашех теша а теший, хьо дӀавоьду, юха кхана Ӏуьйранна эхь и хӀума юхкуш даьлча, хьо юьхьӀаьржа хӀутту. И вайна дуккха гина хӀумаш ду уьш. Иза къонахалла муххале яцара иза, бусулба хилар дац иза, ямарт хилар ду иза, ямарт хӀума ду иза. Иштта оцу юкъа догӀу тахана а, и машенна мел яхана цо бина хила болуш болу мекъ, и пробег юха а хьовзийна, и стаг Ӏеха а вина, ва хӀара-м цӀена ма ю аьлла хоьтуьйтуш, и машен хьоьга эца а оьцуьйтий, кхуьнан а доцу хьан теттина ахча а делла хьажа везаш хуьлу, эцу массанхьа ваьлла йиш ма ца хуьлу, машен езаш верг, я сиха хуьлу, я шен цхьана балхана больнице ваха везаш хуьлу, цхьана боху галбаьлла йиш хуьлу. Цо тӀаккха ахь динчу къамелан, хьо бусулба стаг ву олий, хьоьх Ӏеха а лой, ахь динчу къамелах теший дӀавоьду и пекъар. Ахь цуьнан йийриг ямартло ю. Цо йийриг ямартло ю тӀаккха. ТӀаккха дӀа хьажа волавелча, кхана Ӏуьйранна дӀа кего долийча, и машенна цо юьйцучул а кхин оьццул уьзаза дукха яхана хуьлу. Хьаста цхьаъ ву, цхьаъ видеоролик тӀехь къамел деш ву иза. Ша эцна хила йолуш йолу машен 100 яхана яц аьлла, эцна хила йолуш йолу машен, кхуьнан цхьа хан яьлча, и талла долийначара, и машенна миллион яхана бах. Ойла еш. Иза-м термера хихкина цхьана таксовать динехь, далахь цхьана хихкина ца хилча-м дукха некъ ма бай иза. Амма 150 эзар тӀе ца тухуш, лартӀехь машен йохкалуш бац вай машенаш юхкуш болу цхьаболу нах. Йохкалуш бац. Ямартло ца йича йохкалуш бац. Валлахи, тахана и ямартло йина догӀу цхьа миска пекъар Ӏеха а вина, и цуьнан кочу а йоьллина, цуьнан харцо а йина, цуьнан ямартло йина, цо кисана диллина долу ахчанах вай Дела вазалур вац, цуьнан беркат хир ма дац. Цуьнан цунах бала хир бу-кх. Дуьнен чохь хир бу цуьнан цунах бала, кхана догӀучу къематдийнахь хир бу цуьнан бала. Тахана гай юзарх кхачо яц. Тахана хьайн гайна там барх кхачо яц, и балех долуш хилча, Дела мичча агӀор хьо лоцур волуш ма ву хьо ямарт хиллачул тӀаьхьа. Цамгарш ю массо а агӀор, кийрахь а, тӀехулахь а, Дала шен луъучу кепара лоцур ву хьо. ТӀаккха охьадилла дезар ду хьан иза, бухахь дерг, ша дерриге кхин тӀе даккха дезар ду хьан. ТӀаккха хӀун ду ахь тӀаккха? И АллахӀ Дела оьгӀаз вахийтина, хьо хӀун дина валла и кхаьллина? Цундела ийман дацар ду. И нахана и пробегаш юха хьовза бохуш, охьа а хезна, и компьютер санна цхьана охьа а хевшина, и гӀуллакх деш болуш болу нах ямарт нах бу. Ямарт нах бу уьш. Цундела ша юккъуш хила йолуш йолу хьажал, суна хаьа шо тӀехь, хӀара а ду хьуна. ХӀара а ду хьуна. ХӀара хӀума а галъяьлла ю хьуна. ХӀара хӀума а лартӀа боху беш яц хьуна хьуна. ХӀокхунна пробег мел ю суна билгал ца хаьа хьуна, Делан дуьхьа. ГӀагӀой, пробег хӀун ю хьажахьара хӀокхунна. Сиркера суна ца хууш кхин хӀума ду дац а хьажахьара хьо аьлла, хьайнахуга дӀа а аьлла и стаг вахийта веза, хӀан, цхьа де, ши де ду хьуна. Хаза хьажа а хьажий. Билггал хьо реза воцуш хӀума ду дац а хьажий, тӀаккха хаийта соьга, тӀаккха вайшимма а, аса сайн ахча духкур ду, ахьа хьайн машина дӀакхоьхкур ю аьлла деза. Тешар, тешам бисна бац вайгахь. И дӀа ца бисина вайга тешам. Цхьанне тӀе а товжий, цхьанне мажах хьехалой, цхьанне даккхийчу къамелашах хьехалой, цхьанне дуйнех теший, цхьа а ма де. ХӀунда аьлча дуй ларбан къонахой хӀинца кӀезиг бу вайна юкъахь. Сан дош, сан дуй метта ду олуш къонахой кӀезиг бу тахана. Дуй ма у юур йолуш. Шайн гӀуллакх дӀадахчахьана, тӀедаьлла вай гӀуллакх багахь. Иншалла, иншалла бохуш, багахь и къамелаш деш. Цундела дуй биъна ахь, и дуй а, ша и баар дика дац и дуй. Дуй имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, бакъонна тӀехь ца биъна ша, харцонна тӀехь хьан муххале а ма хьехий, ша бакъ волчу хенахь ца биъна ша дуй аьлла-кх цо. Оццул баккхий имамашна и дуй баар чӀогӀа дезаш хилла дац иза. «Вахьфазу айманакум», АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, йиний ахь чӀагӀо. Биъний ахь дуй, хьайн дуй ларбелахь, хьайн чӀагӀо ларъелахь. ТӀаккха харцонна царний дуй бууш хилча, цхьа стаг Ӏехош и дуйнаш бууш хилча, хьал муха хир даьлла хеташ тӀаккха. Бакъонна тӀехь баар и дика ца хилча, бакъонна тӀехь баар и дезаш ца хилча, харцо еш, ямартло еш, Делан дин цӀарца, Дела, АллахӀ Делан цӀарца, Элчан цӀарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀагӀонаш еш, харцо еш волниг муха хета вай тӀаккха? ХӀун пайда бу тӀаккха кхана Ӏуьйра вахана цо динчу ламазе? ХӀокху ямарт ма ву иза. ХӀокху ямартлонаш хьан еш ву иза? Дог вахана ламаз деш. АллахӀ Дела-м вац цуьнан ламазе хьашт хилла. АллахӀ Дела цхьана а хӀумане хьашт хилла ма вац. Массо а магахь кхачаме верг ма ву АллахӀ Дела. Дуккха дуй иза. Вай дайша дуй иштта бууш ца хилла. Буучу хенахь мух-мухо бууш ца хилла, хӀунда аьлча цуьнан бох боккхабеш мелла а. Цуьнца нах кхин тӀехь боху, нах оьхьаза ца бовлийтархьама. ХӀинца тахана, дӀабохуьйту кхин дуй, хӀумма шек дӀа а воцуш. Иза оцу стегегахь тешам бацара, оцу стегегахь ийман дацара, и Делах тешар тӀехь цуьнан ойла, цуьнан даг цӀанделла ца хилар, и Делан хьакъ ма ду, тешаш ца хилар ду иза. Мел елахь мунепикъалла ю цуьнгахь, хӀунда аьлча ямартло мунепикъаллин бох болу дела. Ямартло, пуьташ боттар, харцдерг дийцар, адам Ӏехадар, адаман зулам дар, иза ша ерриге а мунепикъийн белхаш ю уьш. Цундела мегар дац харцо ян. ХӀуъ юхкуш валахь, нагахь санна оцу ахь юхкуш йолчу хӀумангахь хьайна беркат дезахь, тӀаккха бакъонна тӀехь чекхваллахьний, харцо ма йийцалахь, цхьа а хӀумма а хьулла а ма делахь. Цу тӀехь ваха догӀуша, мотт эладита лелош хила бош болу нах, и нах а АллахӀ Дела, мотт эладита лелош болу нахе а АллахӀ Дела дӀахьажур волуш вац кхана долчу къематдийнахь. Я шайн къинош АллахӀ Дала уьш цӀанбийр болуш бац. Мотт эладита аьлча, со-м вац мотт эладита лелош эр ду, уггар чӀогӀа гӀийбат дечо. Уггар чӀогӀа гӀийбаташ деш, нехан и букъ ма тоьхна, иштта ма ву иза, иштта ма ву иза, хӀара-м вовзар вайн бохуша, и таг букъ тоьхна а валлале цуьнан тӀехь харцонаш юьйцуш, шена хуург, ца хуург, аьлларг, бехир, бахар бохург, ша дерриге а дуьйцу, сий тӀе кхийча цхьа нах бу вай. Цхьана а меттехь, я таг дӀавуллучохь, делахь таг дӀавуллучохь ву-кх со аьлла юха ца волу иза. Я тезетахь, я цхьа, цхьана а меттехь цуьнан цхьа а юхавалар да дац. Адамийн сий тӀе кхийдар, эцу адамийн жижиг даар бен цхьа а Ӏалашо яц. И маннан и ву иза. ГӀийбат дийр дац, мотт эладита лелош хилча а бен. ХӀунда аьлча гӀийбат ца дича, мотт эладита лелалуш дац. ГӀийбаташ деш ца хилчи, хӀокху цхьаъ дуьйцу, хӀокху цхьаъ дуьйцу, лела ца, мотт эладита ца лело. Цундела мотт эладитан юкъа догӀуш ду гӀийбат, доцург дийцар, эли бохар боху, схьа а бух боцурш дийцар, адамийн сий тӀе кхийдар. Цундела бусулба динехь, Къуръан чохь, суннат чохь чӀогӀа дукха дийцина, чӀогӀа ирча, цуьнан сурт хьадалийна ду и гӀийбат дар, и мотт эладита леладар. Тахана вайна юкъахь дуй аьлчи, новкъам ма да шуна цхьанне, дам ду вайна юкъахь иза. Вай Дела вазалла вара ду-кх. ГӀийбат дар шек дӀадовлуш ма дац вай. Адаман тӀехь харц дерг кхолларх шек дӀадовлуш ма дац вай адам. Я адаманна цуьнга цхьа жимма, я и цхьа жимма гӀалат даьлчи, я цуьнга цхьа жимма хӀума даьлчи, я бехказло йолуш ма дац вай. Валлахи, дац. ХӀокхо и багӀари, хӀокхо и багӀари, дочо и багӀари, цо хьуна и багӀари бохуш, хӀокху хьан вочу дога дӀавоьжуш, дога тезе цхьаъ дуьйцуш, дога хӀун яздина цхьаъ дуьйцуш, дога чай молу цхьаъ дуьйцуш, и нехан хӀумаш уьш цхьа а хӀума, и до цхьа хьалаелла хила йош, чан охьа ца йожуьйтуш, нуй бетташ, юха йо, чан ловза муха йийр яра, эца боьха куста йийр. Эца кепара и чан охьа йожа ца юьтуш. И хӀумаш охьа эга ца дуьтуш, эцунах дин бох бина, эцунах шен дин дина дӀалелаш нах бу-кх вай. Ма де гӀийбаташ, АллахӀ Дала хьоьга ма де бохуш хилча. Ма кхийда адамийн сий тӀе, АллахӀ Дала хьоьга ма кхийда бохуш хилча. Делахь эцу стагехь гӀалатан цуьнга шен тӀе а гӀой, хӀара гӀалат хета суна, хӀара муха деш ву те хьо? ХӀара хӀун олу йош, хӀун нийят дош ю хьо алий, хьехам бе, ахь бахь, хьайн бан хаахь, ца хаахь, Ӏад Ӏе. Валлахи, гӀовша сий тӀе кхийдаш дуй вай хӀара суна. ЧӀогӀа сий тӀе кхийдаш ду вай. Амма и цхьаъ вай хьа а лаьцна, и вуучу замангахь вай цуьнан дика боху беш ду. Хаза нехан санна и стаг цӀанвеш ду вай. ХӀунда аьлча а, кхана долчу къематдийнахь шена тӀехь харцо йийцина, шена гӀийбаташ дина хила ву догӀу стаг, цо хьалахьор ду Ӏибадаташ, ахь хала дина ламаз хьалахьор ду, ахь хала кхаьбна марханаш ял хьалахьор ю хьоьгара. Хьумма а йоцуш вуьсур ву хьо тӀаккха кхана долчу къематдийнахь. Иштта цхьа нах цӀанбеш ду вай. Валлахи, ду-кх. Цхьа нах цӀанбеш ду. Царна гӀийбаташ а деш, царна тӀехь харц дерг а дуьйцуш, царна доцург а дуьйцуш. Ма де, хьайна зе ма де. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, цхьа хьадис тоъа деза вайна, эцу мотт эладитанах юхадовла, эцу гӀийбатах юхадовла, цхьа хьадис тоъа деза вайна, вай тешаш далахь Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху? Кхана долчу къематдийнахь лаьмнаш санна Ӏибадаташ дохьуш, цхьанхьа хьабогӀур бу? Лаьмнаш санна. Вайн лаьмнаш санна Ӏибадат ма дац и. Вайн тӀе дӀа ма яц и, хала пхи ламаз ца далуш, пхи ламазангахь нийса ца далуш вай хьелаш. Пхи ламазехь цхьана ламазе жамаӀате а ца даккхалуш лелаш, дӀа мисканаш ма дай вай. Лаьмнаш санна Ӏибадаташ дохьуш веанарг ву Элчано хӀокху вуьйцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Лаьмнаш санна. Мел дукха Ӏибадат дина хила деза цо тӀаккха? Мел дукха белхаш бина хила беза цо тӀаккха? КӀеззиг Ӏибадат дина веана вац боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дешна ишар хӀун ду? Лаьмнаш санна аьлча, дуккха Ӏибадаташ дина веана ву иза. Делахь шен метта дола ца дина цо. ХӀокхунна дола ца дина. Дукха болу нах жоьжахатин чу бойтур берг а, иштта пайхамар хьалаьцна аьлла-кх мотт бу аьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Матто дукха нах жоьжахатин чу бохуьйтур бу. Дукха нах. ХьабогӀур бу тӀаккха кхана догӀучу къематдийнахь цуьнан хьесап дан долийначу хенахь, хӀокхо гӀийбаташ дина хила болуш болу нах, оппал хьа а бахна цхьана агӀо дӀахӀиттор бу. Тахана ахь гӀийбат дечу хенахь и стаг хьайна хьавалор вуй хаалахьна? Хьо адамийн сий тӀе кхийча и стаг хьайна улле хьакхоттор вуй хаалахьна? Хьан цхьа а хӀума Ӏамал-Ӏибадат доцург, хьан цхьа а дӀаяла хӀума а йоцу де ду иза. Дуьнен чохь сом дала там барахь, чай дала, цхьа мел там барахь, цхьана хӀуманна дуьхьал. Цига хӀума яц. Хьан Ӏибадат доцург, тахана ахь до ламаз, марха доцург. Ахь хьагӀош волу Деле воцург. Ахь харц цӀе кхоьллина хила болуш болу нах хьабалор бу. Ахь шайна тӀехь бухӀтанаш дина, ахь шайна тӀехь тхьо ший, хьо сий, шайн сий тӀе кхийдина хила болуш болу нах берриш йоккхул цхьа нах хьабалор бу. ХӀораммо ойла е тӀаккха, хьан мел хир ву эццехь. ТӀаккха хӀоранна хаа ма хаьа, ша моццул гӀийбат до, ша моццул мотт эладита лелош ву, ша моццул нехан хӀумаш дуьйцуш ву хӀоранна хаа. ХӀинца а дуьйна сурт хӀоттаяхьа нах дӀахӀиттийна хьуна. Ахь хӀоранна а, ахь динчу гӀийбатан, ахь йинчу харцонан, АллахӀ Дала хӀоттор бу цунна шен барам. ХӀоранна а, ахь цунна динчу зуламан дуьхьала, Хьан Ӏамал-Ӏибадаташ хьан а оьцуш, дӀаоьхур бу и нах. Вай лен? И нах дӀаоьхур бу. Хьан Ӏамал-Ӏибадат чекхъер ю тӀаккха. Вай лен? Хьан Ӏамал-Ӏибадат ерриге чекхъяьлла. Хьо хӀинца нехан декхарш дӀаделла ваьлла а вац. ТӀаккха хӀун дийр ду? ТӀаккха Дала нийсо йийр йолуш ма ю эцу дийнахь. ТӀаккха эцу наха шайн къинош схьалур ду хьуна. Цхьа определённый шен цхьа барам къинош хӀораммо, ахь шена динчу зуламан дуьхьала шайн къинош схьалур ду хьуна. Хьайн Ӏамал ерриге дӀа а екъна, юха нехан къинош а эцна, тӀаккха жоьжахатен чу кхуссур боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин хӀун оьшу вайна хӀара меттан совцабан? Кхин муьлха хьадис, кхин хӀун аят оьшу вайна, хӀай нах, хӀай? Совцабан беза вай меттанаш. Валлахи ду вай. ЧӀогӀа даккхий вайна зенаш деш, сийлахь волчу АллахӀ Дала меттан дола дан тавфикъ лойла вайна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Саласатун ла юкаллимухумуллаху ва ла янзуру илайхим йовмал къиямати ва ла юзаккихим ва лахум Ӏазабун алим». Кхоъ ву боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кхаьнга АллахӀ Дела вист хир вац, вист хир вац, вист хир вац цаьрга. Цаьрга къинхетам бийр бац АллахӀ Дала. Цаьрга хьожур вац и АллахӀ Дела, шен къинхетамца къинхетам бийр бац цо царах. Шайн къиношех а, Дала къинош дӀадацахь, оцу къиношех цӀанбийр бац уьш аьлла, царна юккъехь хьахийначарах цхьаъ ву ал-Маннану, мотт эладита лелош хилларг. Дагалецина вай иза? Мотт эладита лелош верг, хьалахь пайхамар хӀун аьлла цуьнга? Дела вист хир вац цуьнга, АллахӀ Дела дӀахьожур вац цуьнга, АллахӀ Дала къиношех цӀанвийр вац иза, АллахӀ Дала Ӏазаб, жоьжахатин Ӏазаб Ӏовшуьйтур ду цунна. Диъ хӀума хьахийна АллахӀ Дала шен меттан дола ца деш хилла волчунна. Нехан сийш тӀе кхийдаш, нахана тӀехь харцдерг дуьйцуш хилла болчарна диъ хӀума хьахийна. Оцу кхаьннах кхин а мила ву хьуна оцу хьадисангахь хьахийнарг аьлча а, шен кхачи когаш лаьттах а хьекхош, деха кхачи когашна илош хилла волуш волниг а, шен а йохк-эцалла лелочу хенахь а, харцдерг а дуьйцуш, харцонца царна хӀума юхкуш верг ву. Аллаху акбар! Аллаху акбар! АллахӀа тавфикъ лойла вайна, ша реза воцург Ӏаддита. Иштта даккхийчу къиношех ду хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дела шайга хьожур воцуш, и къинош летийначаьрга. Ал-бахилу бил-маи, хи царна бӀаьрмецкалла йинарг, нахана хи дӀакъевлина, и хи шега долу хи, эцна тӀехь писалла йина, и хи кхоийнарг, иза а оцу юкъа хьахийна ву хьуна. ХӀунда аьлча хи, иза а юкъара хӀума ю иза. Адамийн юкъара хӀума ю иза, амма хьайна уллехь дара аьлла, я хьайн цхьа хьалаьцна меттиг тӀехулахь дара аьлла, и наха дӀахьуш хилла долуш долу хи, ахь цуьнан го а бина, и хи эцу нахе чомах дӀа а ца дохьуьйтуш, царна новкъарло ахь еш елахь а, иза а эцу юкъа вогӀур ву хьуна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехийна боху бохьуна иза. Иштта эцу къинош юкъа догӀу хьуна, ша бина хилла болуш болу барт тӀехь чекх ца волуш, и барт богӀа а бина, ямартло йинарг. Ша цхьаьнца барт бинехь, и барт лар ца барра, иза а оцу юкъа догӀур ду. Бусалба динехь чӀогӀа, чӀогӀа ларде аьлла ду вайга, ахь цхьаьнца бина хилла болуш болу барт, и богӀа ца бар, эцу барт тӀехь хьо чекхвалар. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Саласатун ла юкаллимухумуллаху йовмал къиямати». Кхоъ ву хьуна АллахӀ Дела кхана догӀучу къематдийнахь шайга вист хир воцуш, я шайга уьш хьовзур воцуш, я шайн къинош уьш цӀанбийр боцуш, «ва лахум Ӏазабун алимун», шайна лазош Ӏазап хир долуш кхоъ ву хьуна аьлла. Цара хьалхара хьахийнарг мила ву хьуна аьлча, «раджулун манаӀа ибна ас-сабил фадла маин Ӏиндаху». Шегахь долу хи, шегахь совнаха хи доллушехь, цуьнан дала доллушехь шегахь и хи, цхьа некъахочунна я хьогах волчунна и хи ца делларг, иза а оцу юкъа веана гой шуна. И хи а, ша а бусалба динехь а, и хи далар, хи тӀехь комаьрша хилар, иза доккха деза сагӀа ду иза. ХӀунда аьлча уггар деза сагӀа, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хи далар ду боху. Адаман, хьайбана хи далар, хи царна даьккхина хила долуш сагӀа уггар деза сагӀа ду боху, амма оцу хи царна бӀаьрмецкалла яр, иза а даккхийчу къиношех хилар гучудолу вайна. Иштта, и къонах ву хьуна боху, ша юхкуш хила йолуш йолу хӀуманна тӀехь харц дуйнаш биъна хила волуш волниг ву хьуна. Иштта царна юкъа вогӀур ву хьуна, кхоалгӀаниг а цхьанна хьалхаваьллачу стага царна байъа йина, цуьнца барт бина, юха шена цунах маслахьат долчу хенахь, цунна уллехь а волуш, шена цуьнан маслахьат ма ца хиллехь, цуьнан ямартло а йина, цунна уллера водуш, цуьнан ша хьуна хьан накъост хир ву, хьуна тӀаьхьахӀоьттина а хир ву аьлла хила волуш волу, шена кхерам ма хиллинехь, я шена маслахьат ма ца хиллинехь, цуьнан тӀаьхьа дӀаволуш верг ву аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и чӀагӀо ларъяр, иза чӀогӀа коьрта ду, чӀагӀо йохаяр иза мунепикъаллех, мунепикънехан белхашех цхьа бохам бу иза, чӀагӀо ца ларъяр, шега белла хила болуш волу, ша тӀеэцна хила болуш болу тешам кхочуш ца бар. Иштта аса юкъадогӀу даккхийчу къиношех, жималла шен дӀа а яьлла, жималла шен дӀа а яьлла, ша къежвелла, ша воккха хиллачул тӀаьхьа а зинага оьгуш хила волуш волу стаг валахь, я зуда ялахь а, иза уьш оцу даккхийчу къинош юкъабаьхкина бу, хӀунда аьлча цара лелош хила болуш болу бохам, дӀо хьекъал-кхетам боцуш, аьрха лелаш хила волуш волу, тӀаккха шен гуттара а, шен жима, шен могушалла дика йолуш волу жима стага лелош болу и бохам цуьлла а ирча бу, воккхачу стагера я йоккхачу зудчуьнгара и тайпа бохам балар АллахӀан гергахь. Ша воккха хиллашехь, шегахь кхетам хила безашехь, ша юкъаверза везашехь, шен чу къежбеллашехь, хӀетте а юха ца волу иза. ТӀаккха АллахӀ Дела кхин а чӀогӀа оьгӀазвоьду иштта хила болуш болчарна. Цу тӀехь хьахийна харцдерг дуьйцуш, пуьташ-буттуш, доцург дуьйцуш, нахана хьалхаваьлла лелаш хила волуш волу стаг, имам хуьлийла иза, юьртда хуьлийла иза, милла хуьлийла иза, адаман хьалхаваьлла хила волуш волу стаг, шена тӀехь нах хӀиттийна мел балахь, оцу нахана пуьташ-буттуш, царна харцдерг дуьйцуш, я царна харцо лелош, адаман хьалхаваьлла, оцу адамо шена тешам а белла, хьалхаваьккхина хила волуш волу стаг, нагахь санна и пуьташ-буттуш валахь, шех тешна шена тӀаьхьахӀиттина хила болчу нахана ямартло еш и валахь, иза а даккхийчу къиношех ду иза. Иштта болуш болчаьрга АллахӀ Дела дӀа а хьожур вац, АллахӀ Дала шайн къиношах уьш цӀанна а бийр бац, АллахӀ Дала шен къинхетам бийр боцуш, жоьжахатин чу бохуьйтур бу уьш. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай харцдерг дийцарх, ямартло ярх. Иштта миска а волуш, амма кура волуш волниг. Атто а хилла, таро а хилла, эцу аттоно массо а агӀор Ӏеха а вина, шега даг чу куралло еанчул а, АллахӀан гергахь кхин а ца везна ву, шен цхьа а атто бац, цхьа а таро яц, хӀума а яц, хӀетте а куралла вала воллуш ву. Иза АллахӀан гергахь кхин а гена ву иза. АллахӀ кхин а чӀогӀа оьгӀазвахна ву иштта хила волчунна, хӀунда аьлча и Ӏехаво цхьа а хӀума дацара, хӀетте а цхьа а хӀума доцуш, оццул Далла Ӏеса ваьлла, оццул куралла даг чохь йолу цхьана а хӀуманах вешаш вац. Цуьнан бохам кхин а гена баьлла бу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна, хӀинца вай хьахийна хила долуш долу кхоъ а бохам чулоцуш хила долу шен хьадисангахь. Кхаьнга АллахӀ Дела вистхир вац аьлла кхана догӀучу къематдийнахь. Кхаьнга вистхир вац. «Ва ла юзаккихим», шайн къиношах цӀанбийр бац цо уьш, «ва ла янзуру илайхим», я хьожур вац и цаьрга, «ва лахум Ӏазабун алимун», шайна лазош хила долуш долу Ӏазаб хир ду царна аьлла. Хьалха хьахий шайхун занин. Ша воккха хиллачул тӀаьхьа, хӀетте а зинах бохам бина лелаш хила волуш волу стаг я зуда, «ва маликун каззабун», пуьташ буттуш хила волуш волу паччахь, паччахьан тӀера, ша дерриге дӀо имаман тӀе охьакхаччалц адаман хьалха мел ваьлла хила волуш. Ша верриге директор, ша верриге главврач, ша верриг хьайн луъург цӀе яккха хьайна, ша верриг адаман хьалха мел ваьлла хила волуш волу стаг, нагахь санна, и пуьташ буттуш валахь, шех тешна шена тӀаьхьахӀиттина болчу нахана и цӀена а вацахь, иза а, хӀо метта хьадис пайхамар юкъавалийна иза. «Ва Ӏаилун мустакбирун», кхоалгӀаниг ву хьуна, ша миска а ву, таро яц, атто бац, цхьа а хӀума дац, хӀетте куралла вала воллуш ву. И кхоалгӀаниг хьахийна пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай кураллех а, зулам дарх а, харцо ярх а. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша а реза воцу хила долуш долу дерриге къинош Ӏаддита тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀеначу, дикачу лайшех дойла вай, бусалба вежарий. ТӀедогӀучу къематдийнахь, иншааллахӀ, кхидӀа хьагӀ а деш, вайна, вайгахь йолу долу хӀума и дӀа а нисдеш, вайгахь и дацахь, юха тӀедогӀу заманахь а цунах лардала а хьовсуш, иншааллахӀ, вай хьелаш нисдан хьовса деза, иза АллахӀ Делан дика лайш хила хьовса деза вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала шена тӀе богӀуш хила болуш болу некъ атта бойла вайна. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шена тӀе богӀуш хила болуш болу некъ хаза бойла вайна. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, шена тӀе богӀуш хила болуш болу некъа, тӀехь къахьоьгуш верг мила валахь, шен дика лай хила гӀерташ. Къахьоьгуш верг мила валахь, ша реза вар лоьхуш, ша реза ван бахьанаш лоьхуш, дика Ӏибадаташ деш, ялсамане яккха гӀерташ, тӀехь къахьоьгуш, шена тӀе богӀуш хила болуш болу некъа тӀехь къахьоьгуш верг мила валахь, и некъ ша цунна атта бийр бу, и некъ ша цунна хаза а бийр бу, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Дика болх беш берш, дика Ӏамалш еш берш, уьш ша дукха безаш бу, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела иза АллахӀ Далла тӀебоьдуш хила болуш болу некъа тӀехь къахьега деза вай, бусалба вежарий. АллахӀан Ӏибадаташ дан деза, ламазаш эха деза, маьждигаш доьлхуш ду вай, бусалба вежарий. ВаллахӀи, маьждигаш адам санна доьлхуш далахьара, вай маьждигаш доьлхур ма дара. ХӀунда аьлча вай тесна дитина вай маьждигаш. Вай тесна дитина, вайн ламаз чохь дан лаьа. Цхьаволчо сайн зударша зудчун царна тӀаьхьа а кхоьттина жамаӀатехь дан лаьа. Пайхамарехь цхьаъ бен я яц, хьо шолгӀаниг яло ваьхьар волуш вац. Пайхамаре исс яра уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цкъа шен зударша царна жамаӀатехь чохь ламаз де, чохь сеца вац элча. Элчано хьоьга маьждиге гӀо аьлла. Маьждиге гӀо. Маьждиге гӀулч яккха. Цига некъ бе. Цхьана зударша ара а ца довлуш, десна вай цхьадерш. Арадовла, маьждиге гӀо, чуьра арадовла. СубхьаналлахӀ. Даьсса лаьтташ ду-кх вай маьждигаш. Маьждиг деза, маьждиг деза олий, цхьана урамехь маьждиг дой, хӀокхунга олий, дочунга олий. Дуьххьара цхьана баттахь чохь ламаз до, кхаа, шолгӀа, кхоалгӀа баттахь цхьа а хила ца. Вай чу доьлхуш ца хилча, хӀун до иза маьждиге дан? ТӀехь дан иза маьждиге тӀех волуш, тӀех ца кхета хьуна. КӀира нах баттахь хьо маьждиге чу ца вахаш дӀалелаш хилча. ВаллахӀи, ду иза АллахӀ Делах тӀехь. Даьхка ма деза, бусалба вежарий. Оцу чухула бен тахана вайн ялсаманех цхьа а меттиг йисна яц. Хьан йийцинчу телевизоре хьажа яккха валла, турецкий сериалаш хьажа яккха валла хьан ялсамане. Эшаршка ладоьгӀуш яккха валла хьан ялсамане. Ловзаршка ладоьгӀуш яккха валла хьо ялсамане. ХьоьгӀнаш охьа а хи, жижиг дууш яккха валла хьо ялсамане. Яй бохуш, шашлык юуш. Ну, иштта ца йоккху ялсамане. Иштта ца яьккхина ялсамане. Иштта яккха а ца баьхна вай иза. Цундела къахьега, маьждигашка гӀо, боданашкахь АллахӀ Далла Ӏибадаташ де. Иза везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен цӀена лайш дойла вай. Шен дика лайш дойла вай. Вай, иншааллахӀ, рузба динчул тӀаьхьа вай дай, наной, цхьана заманахь харцонца Делан мостагӀаш, иза кафираш, АллахӀ Делан неӀалт хила, иза юкъа дакъа мел лаьцна хила болчарна, шайн каш чохь сийна цӀе хьалалетийла цара. Сталинан тӀера дуьйна дӀа вахь, тахана и Сталин везаш, иза памятникаш а хӀиттош лелаш болчарна а хила шайн Делан неӀалт. ХӀунда аьлча ямарт боьха хӀума, шайн дуьненан маслахьатан бахьана долуша, боьха хӀума йоьзийла дац боьхачу хӀуманна. АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла цунна, цунна тӀаьхьахӀиттинчарна, бусалба нах къематде даллалц царна тӀехь зуламаш деш, царна ницкъаш беш, царна лазарш деш хила болчарна массарна АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла. Дала шайн каш Ӏазабехь сов бохуьйла уьш. Мел йоккха харцо йина тахана тӀекхуьуш хила долуш долчу чкъурах хаа а ца хаьа Сибрех бигар, вай цӀера дахар бала а бац церан тахана. Бала а бац тахана, хаьттичи, хьайна луучу кегийчаьрга хаттахь, царна цхьаьллиг цхьа хӀума а ца хаьа. Видеоролик хьаяйчи, депортация, кхидерг, кхидерг аьлчи, и цуьнга ладогӀа а ца лаьа. Хьайна йина хила йолуш йолу харцо, хьайна дина хила долуш долу зулам, хьайна зулам дина хила болуш болу нах уьш бевзаш вацахь, ваьлла хьо, ва вац. Ва вац, хьан истори ца хаьа, хьан ва вац. Цундела хьайна дина зулам а хаа деза, хьайна дина зулам дицдан а ца деза. Хьайн тӀехь тӀекхуьуш хила болуш болчарна и хила йолуш йолу ерриге харцонаш дӀайийца еза вай тахана. ХӀинца тӀекхуьуш хила долуш чкъурах и дӀа а ца хаьа, и Сибрех бигар бала доцург. Царна тӀехь тӀекхуьуш хила болуш болчарна вообще хуур долуш дац. Цхьа а хӀума хуур дац. Вайн тӀехь хаза нехан санна эца харцо ма йина, лахь хьайна дӀа а бигна. Дукха меттигашкахь а, тахана а цхьацца хӀумаш гучудуьйлуш лаьтташ ду, дуккха цара багийна хилар. Тахана цхьа Хайбах бен, цигахь бен ца багийна моьтту цхьа нахана нах. Цара оьзан Ӏам чу а утопить беш дуккха нах байина шуна. Цара дуккха лаьмнаш чукхуьйсуш дуккха нах байина шуна. Цара масийтта бӀе бер лаьтта бердах беллина дийна шуна. Цара дукха зуламанаш дина шуна вай арадоху хенахь, оцу чохь эзарнашкахь нах бойуш, нах бага беш. ТӀаккха хӀун яра, цӀов олий цунах, хьаьжкхетар, цунах цӀов беш, оцу юккъе а бохкуш, царна керосин тӀе а деш, уьш бага а беш, сагӀа къуьйруш, вай зударш сагӀа къуьйруш, хатта нехан санна ямартлонаш йина цара. Тахана и хаа деза вай, и дицдан ца деза вай. Вай дай бара уьш, вай наной бара уьш. Тахана царна вай доӀанаш дан а деза, царна Деле гечдар декъа а деза. Царна бакъдолуш, царна тӀехь йина хила йолуш йолу харцо, эцу харцонна кӀелахь дӀакхелхина хила волуш волниг, иншааллахӀ, иза декъала хила ву. ХӀунда аьлча Делан мостагӀаша зуламан царна кхалхина хила болуш болу уьш, гӀазот декъахь бу уьш, декъала хилла уьш. Амма царна и ямартло йина хила болуш болу нах, царна и зуламанаш дина хила болуш болу нах, и вайна и зуламанаш дечу хенахь ловзаргаш дина хила болуш болу нах, уьш берриш а тахана кошан Ӏазабехь бу уьш, Дала сийна цӀе хьалаетавелла царна, цкъа марсаваьккхича, охьа ма яьккхина царна. Тахана юхадаьхкинчу хенахь тӀехь вайн тӀехь яккхий харцонаш лелош хилла дуккха нах. Цундела царна цхьаьна дика боху ца хилла, я хир а бац. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала зуламхошка чӀир эцийла дуьнен чохь, эхартахь. Тахана вай цӀера догӀуш медалш яьккха цхьана наха, окху чохь хилар бу царна гӀо деш ямарт нах. Уьш шайн медалш яьккха, мичахь бу уьш тахана? Мичахь ю церан медалш? Лаьттахь бу уьш, кошан Ӏазабехь бу уьш. Вай представление яц тахана цаьргахь долуш долу даккхий Ӏазапаш. Къематде даллалц иштта Ӏазапехь хир бу уьш. Юха кхана долуш къематдийнахь жоьжахатин Ӏазап кхин доккха хилла карор ду царна. Цундела вай велла стаг дӀа а ца воллуьйтуш, некъа бан 23 денахь, 30 денахь цхьа бежнаш дӀасакхоьхьуш хила йолуш вагонаш вахьа, шера аренга вахьа а кхийсина, некъа бахьал беллаш вахьа а кхийсина, неӀарол ара а лестош, цхьа аламат а ца дойуш, цхьа а дӀа а ца воллуьйтуш, я берий цхьа а жимма могуш воцург тӀе ара а кхуьйсуш, хаза нехан санна, яккхий ямартлонаш, даккхий зуламаш деш дӀа а биг, эцу шера аренга вахьа а кхийсина, вайна хаьаш ду, цигахь шелонна а, мацалла а дуккха белла вай. ХӀора шолгӀа ала мегар долуш, хӀетахь велла вай. Ойла еш тахана. ХӀора шолгӀа стаг велла ала мегар ду боху, оццул дукха нах белла вай. Делахь, АллахӀ реза хуьлийла вай дайша, къонахой хилар бахьана долуш. Уьш мелла биснарш, мелла вовшах ларбан гӀерташ, вовшах тасабелла, уьш хаза юхабахкар бахьана долуш тахана хӀокху лаьттахь ду. Цундела хӀусам муха хир дацара церан? Царна доӀанаш дан деза, АллахӀ Дала декъала бойла уьш. АллахӀ Дала иштта харцонах, иштта доккхачу зуламанах АллахӀ Дала къам Ӏалашдойла. Царна, иншааллахӀ, вай хаза доккха ламаз дина, Деле царна гечдар доьхур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала бойла. Салам.